sentirme en casa es cuando estamos los cuatro solos, pasándolos juntos bien, ya me siento como en casa. La heladera es esencial, siempre un lugar de encuentro en nuestra casa es la cocina. Realmente nos sentamos ahí a charlar, a tomar algo. Para mí comer en familia es parte indispensable de la vida del hogar, así que sí, la heladera es un electrodoméstico fundamental. No importa si estás con tu pareja, tu padre, tu hijo, pero es el lugar donde uno pone su corazón.